Allora, Stefano, un attimo. Dobbiamo fare il primo, cioè il secondo ritornello. Auguri buon Natale! E poi vabbè, ma scogita qualcosa nel coro. Invece la seconda volta. Entrare con quel tocco di eleganza. Buonasera, buonasera. Ma c'è dammi questo foglio qua, meglio che ci dai questo. Eh, dentro. allora ci passiamo noi mano a mano. Però aspetta, poi tu come fai ad accorgerti? Mi sembra. Chi comincia la live? Ci arriva un attimo a letto. Bello presepe il casino, veramente, per la fotografia. Fatto lo presepe da un commesso che mi sta riconfermando. Ah. Auguri buon Chi è che ha la Suzuki? Natale. Sì. Buon Natale! Auguri buon Natale. E cantiamo insieme a musica senza rivalità. Chi non vero sole non ti fa guardare, perché non te una voce che si fa cantare. Ah, sbagliato, scusa. Auguri buon Natale! Ok, va. Se... Vabbè, a posto, andiamo bene. Passa il notato solo in mezza via e che credo. No, me la fai sentire? Vai, che cazzo. Fammela sentire, va. Aspetta per mangiare! Zine mio convertito. Tu senti parlare! Ancora pochi giorni ormai E nasce nata volta di Ah, lo sta, ho messo Marco, che non la canti un po'? Così? La la la. Auguri buon Natale, sole non ti fa guardare, perché non Io e creare illusione con una malattia. No. Io dovrò cambiare. Per chi sta chiuso in a quattro muri scure, io quasi una creatura vera scritto solo. O vera scritto solo. Marca, ma non la faccio. Guarda, sta morendo Marca, che succede? Io volessi abbracciare. O tempo se ne aiuta. Marco, non ti distrarre. Fortunato. Mamma da fortunato. Perché non te ne niente. Sto facendo Ci potremmo aiutare. Abbiamo a cominciare. Non è troppo. Non è troppo vibrato. Ve, ve, ve.